Karai Kasang hpe gaw anhte ni shingbyi na, manoi na, kamhpa na madu re. Anhte ra ai hku jai lang na madu n re ai. Mungkan lam hpe chyawm me gaw anhte jai lang na madu re ai. Mungkan lam gaw anhte a matu shingbyi na matu, manoi na matu, kamsham na matu n re ai. Anhte jai lang na matu san san sha re, ngu hpe e, mungga hta ngai hte rau sha matu na n-gun jawm la ga. 118 laknak na Shakawn Kungdawn laika, kaji 8 hte 9 hta e, Yehowa hta shingbyi nga ai gaw, masha wa hpe shamyat nga ai hta grau kaja nga ai. Yehowa hta shingbyi nga ai gaw, du ni hpe shamyat nga ai hta grau kaja nga ai. Ga baw hku na gaw, grau kaja ai lam ngu ai ga baw hta anhte dai ni kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la ga. Jang dai ni ndai mungga gaw tsun ai gaw, grau kaja ai gaw hpa baw rai ta? Grau kaja ai lam gaw, Yehowa hta, Karai Kasang hta shingbyi ai lam re. Karai Kasang hta shingbyi ai lam ram grau kaja n nga ai. Karai Kasang hta shingbyi ai lam gaw, masha hpe shamyat ai hta na, masha hta manoi ai hta, masha hpe kamhpa ai hta grau kaja nga ai. Dai ni anhte gaw ndai hpe kalang marang malap ai, kalang marang n dum ai. Dai majaw dai ni anhte gaw kalang marang anhte na asak hkrun lam gaw gara hku byin ai i ngu shaloi, Karai Kasang hpe shamyat shanat ai hta, shinggyim masha hpe shamyat shanat ai gaw grau kaja ai ngu na anhte shadu wa. Ndai hku hkam la na asak hkrung ai ni mung nga ai. Dai hku, jang dai hku n re ai. Karai Kasang a mungga hta tsun ai gaw, kamsham ai kashu kasha ni, anhte na asak hkrun lam, dai Karai Kasang hta shingbyi nga ai lam, Karai Kasang hta manoi nga ai lam gaw, anhte na matu kaja dik htum ai lam re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang ram mai kaja ai n nga, Karai Kasang ram anhte na ntsa hta kaja ai n nga ai. Matut na bai tsun ai, Yehowa hta shingbyi nga ai gaw, du ni hpe shamyat nga ai hta grau kaja nga ai. Jang dai ni anhte gaw, du hkyi salang ni ahkaw ahkang lu ai ni hpe anhte mu jang, hkrum jang, shanhte hte hku hkau na, shanhte hte rau manang tai na, shanhte hte rau rau lu shaga na matu anhte grai sharawng ai. Ndai hpe anhte byin hkra mung nkau mi shakut ai. Dai majaw ndai hku masha kaba ni hte hku hkau jang, arawng aya lu ai ni hte anhte hku hkau jang, anhte na matu kaja na re ngu shadu ai. Dai hku n re ai. Ja sutgan lu ai ni hte anhte jinghku hku jang, shanhte hte anhte hku hkau jang, shanhte hte anhte lu kanawn jang, anhte na matu kaja na re ngu na kalang marang dai ni anhte dai hku myit chye. Dai majaw, mungga gaw tsun ai gaw, Yehowa hta shingbyi ai gaw, du ni hpe shamyat ai hta grau kaja ai. Dai ni grau kaja ai lam gaw, mungkan gaw n re, shinggyim masha gaw n re, Yehowa Karai Kasang hta re ai. Dai majaw dai ni anhte kaja ai n ra ai, ra ai. Kaja ai hta grau kaja ai gaw, Karai Kasang hta shamyat shanat ai lam re. Kaja ai hta grau kaja ai gaw, Karai Kasang hta manoi ai lam re. Kaja ai lam ni law law hta grau kaja ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra kamsham ai lam re. Nang lu tawn da ai lam ni n kaja ai, kaja, dai hta grau kaja ai gaw Karai Kasang re. Nang chye ai hpaji ni n kaja i, kaja, dai hta grau kaja ai gaw Karai Kasang re. Nang lu tawn ai n-gun atsam ni n kaja i, kaja, dai hta grau kaja ai gaw Karai Kasang re. Anhte lu ai n-gun atsam, anhte a machye machyang nyan hpaji, anhte a lu lawm ai lam, anhte a ja sutgan ni gaw anhte manoi na matu, shingbyi na matu n re. Anhte a shingbyi shara gaw Yehowa Karai Kasang sha re. Dai Yehowa hta shingbyi ai lam gaw kaja dik htum ai lam re ai. Grai kaja ai. Grai kaja. Dai majaw mungkan lam gaw anhte shingbyi na matu n re. Mungkan lam gaw anhte jai na matu, akyu jashawn na matu re ai. Anhte shingbyi na gaw mungkan gaw n re, anhte shingbyi na gaw Karai Kasang hta re. Dai ni kalang marang anhte gaw mungkan hta anhte shingbyi nna Karai Kasang hpe anhte jai lang chye ai. Dai hku n re ai, Karai Kasang hpe anhte shingbyi na, mungkan lam hpe anhte jai lang na. Anhte gaw dai hku n re, ya gaw, ya anhte hta byin taw ai manghkang gaw, Karai Kasang hpe anhte jai lang ai. Mungkan hta anhte hpa baw rai, shingbyi ai. Mungkan lam ni, tinang a arawng aya, ja sutgan, tinang a lu lam lam ni, tinang a atsam marai, tinang a machye machyang, nyan hpaji hpe anhte hpa baw rai, shamyet shana dat, anhte dai hta shingbyi ai. Karai Kasang hpe gaw anhte ra yang shaga, n ra yang n shaga. Dai hku byin taw, dai hku n re ai, anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang hpe shingbyi na, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai, machye machyang, nyan hpaji, atsam, mu lu ai mungkan lam ni hpe anhte jai lang na matu re ai. Jai lang na, hpa na matu jai lang na, Karai Kasang a hpung shingkang a matu jai lang na matu re. Madu na 119 lang na Shakawn Kungdawn kaji 72 hta ning nga tsun ai. Na n-gup hta na pru ai tara gaw, nye a matu aja gumhpraw hkying mi hta grau kaja nga ai. Na a n-gup na pru ai tara gaw, nye a matu, nye a matu, masha na matu n rai, nye a matu, aja gumhpraw hkying mi hta grau kaja nga ai. Dai majaw grau kaja ai gaw Karai Kasang a ga re, grau kaja ai gaw Karai Kasang re. Nang kaw kaja ai ngu ai hta grau kaja Karai Kasang re. Nang lu ai kaja ai ngu ai sutgan hta grau kaja gaw Karai Kasang re. Karai Kasang hta shamyet shanat ai lam gaw grau kaja ai. Grau kaja. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta grau kaja ai lam hpe nang ra ai nga jang, Karai Kasang hta shamyet shanat u. Karai Kasang gaw anhte a shamyet shanat shara re. Karai Kasang gaw anhte jai lang chye na matu n re. Anhte a shingbyi shara, anhte a shamyet shanat shara, anhte a n-gun la shara, anhte a manoi shara re. Mungkan a lu lawm lam, mungkan a arawng aya, mungkan a sutgan ni gaw, anhte jai lang na akyu jashawn na matu re. Dai majaw, dai ni ndai mungkan lam ni hpe jai lang nna, Karai Kasang a arawng hpe shapraw na, ndai mungkan lam ni hpe jai lang nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng na, dai ni ndai nang hpe Karai Kasang jaw da sai arawng aya, nang hpe Karai Kasang shatsam da sai shara hta nga nna, nang hpe Karai Kasang shagrau da ai ja sutgan ni hte, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara, mai kaja ai amu magam lam hta anhte akyu jashawn jai lang nna, Karai Kasang a hpung shingkang shatan shadawng na matu re. Dai majaw, grau kaja ai gaw Karai Kasang a ga hta shamyet shanat ai lam re. Karai Kasang a n-gup na pru ai ga gaw, anhte a matu aja gumhpraw hkying mi hta grau kaja nga ai. Ja gumhpraw law law hta grau kaja gaw Karai Kasang a ga re ai. Shi hta shamyet shanat ai lam mung, anhte na matu grai kaja ai lam re, ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte galoi mung dum ga, Karai Kasang gaw anhte jai lang na matu n re ai. Karai Kasang hpe gaw anhte shamyet shanat na, Karai Kasang hpe gaw anhte manoi na, Karai Kasang hta anhte n-gun la na matu re. Karai Kasang anhte hpe jaw da sai machye machyang, nyan hpaji, atsam, marai, ja sutgan, ndai ni gaw anhte shamyet shanat na matu, anhte shingbyi na matu, anhte manoi na matu n re. Ndai ni hpe gaw anhte akyu jashawn jai lang na matu re ai, ngu hpe anhte galoi mung malap ai sha, anhte na asak hkrun lam hta galoi mung myit dum nna, dai Karai Kasang hpe anhte shingbyi ai lam hta anhte asak hkrung ga, grau kaja ai ngu ai asak hkrun lam hte du wa hkra, grau kaja ai ngu ai asak hkrun lam hte anhte sap lu hkra, Karai Kasang hta shamyet shanat let, Karai Kasang hta manoi let asak hkrung ga, ngu na, dai ni mungga de kadun mi n-gun jaw ai. Hkam la sai ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Hpung shingkang arawng sadang grin ai, na yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bau maga, daru magam yawng na lata hta rawng nga, yawng a ningpawt gaw madu nang rai, yawng a jahtum mung madu nang dai, shakawn ging ai madu nang sha rai, madu mying ningsang prat dingsa grin nga, hpung shingkang arawng sadang grin ai, nga yawng dang hta hpe madu ai wa, na mungga hte yawng hpe bau maga. madat htum mung Madu nang dai, shakawn ging ai Madu nang sha rai.